Ja tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib vahel natuke progeda. Me jõudsime oma mänguprogrammiga siis nüüd nii kaugele, et meil on platsil ära joonistatud ruudustik. Et selles ruudustikus on tegelane, selles ruudustikus on kontrollpunktid. Viimati siis tegelesime nende kontrollpunktide kirjutamisega. Mul tuli meelde, et me oleme vahepeal natukene teksti koodi kommenteerimist ära unustanud. Ja kuna see koodi jupp siin ei ole väga esimese hetkega aru saada, mis ta teeb, siis kirjutame siia kommentaari ka juurde, et kirjutame kontrollpunktid ruudustikku. Aga muus osas on see kood väga ilus ja dünaamiline, näetega, mis ta serva suurust siin muudame, siis kõik numbrid ja tegelased ilusti muudavad suurust. Ja järgmine samm on siis hakata seda tegelast sinna platsi peal liigutama. Ja tegelase liigutamine platsi peal, on nüüd sisuliselt ühesuguse multifilmi joonistamine. Me hakkame nagu kaader haaval multifilmi joonistama ja selleks, et seda teha, on selles Khan Academy programmeerimiskeskkonnas olemas niisugune käsk, nagu draw, ja selle käsu syntaks on siis niisugune draw võrdub. Ja selle peale juba saab see keskkond aru, et ma tahan hakata joonistama. Draw võrdub function. Function on üks eraldi keskkonna käsk, mis defineerib funktsiooni. Mis need funktsioonid täpselt on, ma arvan, et sellest me räägime hiljem rohkem. Aga praegu kirjutage ta nii, kui see kirjutatakse. Ja siis avav looksulg, sulgev looksulg ja viimase looksulu lõppu läheb ka semikoolon. Tegelikult on see draw üks niisugune käsk, mis on selles keskkonnas juba ka eeldefineeritud ja see on käsk, mida kutsutakse välja iga teatud ajatagant, kui ma õigesti tean, siis 60 korda sekundis ja siia sisse me siis kirjutame, mida me tahame, et meile iga 60 sekundi tagant joonistatakse need siia sisse. Me hakkame siis kirjutama neid käske, mis joonistavad meile midagi. Ja hakkame siis siit ülevalt poolt neid vaikselt ära tõstma. Siin on siis käsk, mis joonistab tegelase. Siin on käsk, mis kirjutab kontrollpunktid. Ma arvan, et need käsud me tahame kindlasti ära tõsta. Lõikame nad siis siit välja ja kopeerime nad siis siia sisse. Selleks, et siilus välja näeks, ma teen uuesti treppimise ka. See käib niimoodi, et ma valin selle koodi osa ära, mida ma tahan treppida, vajutan tab klahvi, siis lükatakse kõik see kood ilusti ühe tabulaatori võrra kaugemale, siis see kood on mul siin paremini loetav. Nüüd on selles programmeerimiskeskkonnas üks natuke naljakas viga, Converting Circular Structure to JSON. Ma ei ole päris kindel, miks see viga tuleb. Ma kasutan Google Chrome browserit, ja see viga ei tule mitte alati, mitte iga brauseriga. Ma uurisin natukene seda viga ja osutub, et selle vea tekitab käsk text, kui ta on koos joonistamiskäsuga draw. Ja see viis, kuidas ma sellest veast üle sain, oli see, et ma tõstsin seda joonistamise, seda kirjutamisfonti määravad käsud. Konkreetsemalt siis selle tekstifondi määratluse ja värvi määratluse otse siia tekstikirjutamise käsu ette. Ja selle peale kadus see viga ära. Nii et tehke siis ka nõnda moodi ja siis me saame ilusti üheskoos edasi joonistada. Nii, me oleme siis nüüd taastanud jälle eelmise olukorra. Ja nüüd me siis tahaks hakata seda tegelast liigutama, näiteks siis klaviatuuri abil. Ja selleks, et klaviatuuri sündmusi lugeda, kerime jälle alla dokumentatsiooni juurde ja avastame siit klaviatuuri käsud. Ja siin on kaks käsku välja toodud, need käske on tegelikult veel, aga praegu ma arvan, et meile vist isegi piisab nendest kahest. Siin on käsk keycode, mis loeb välja, millist klahvi täpselt vajutati ja key is pressed teeb siis kindlaks, kas mingisugune klahv on all või mitte. Ja vajutame siis siia selle keycode dokumentatsiooni peale ja me näeme, kuidas seda käsku kasutada. Me kasutame jälle if-lauset, kui
if key is pressed, kui klahvi on vajutatud. Nüüd tuleb üks eraldi käsk, kus on kaks niisugust märki, mida kutsutakse ampersandideks. Noh, millega siis märgitakse jaa, loogilist jaad, et kui kehtib nii see, kui see. Et siis esimene tingimus peab kehtima see, et klahv on all, ja teine tingimus on, et see key code, et see klahvi kood on up. Ehk siis on vajutatud klahvi nool üles. Proovime siis nüüd minna tagasi oma programmi juurde ja kirjutada selle tüki omale siia koodi. Kuidas see siis oli? If, kui kehtib siis kaks asja, key is pressed ja key code võrdub. See on siis loogiline võrduse tingimus, on kolm võrdust. Pythonis ja JavaScriptis omandust. Ja millega see key code siis võrdub? No proovime kõigepealt tegelast liigutada paremale. Me nägime sellest dokumentatsioonist, et oli niisugune eeldefineeritud konstant nagu up. Huvitav, kas right ka olemas on? No, on ikka. Nii, kui klahv on alla vajutatud ja klahvi kood on paremale, siis tuleb midagi teha. Nii. Ja nüüd me peame siis välja mõtlema, mis on see miski, mida me teha tahame. Me tahame hakata tegelast liigutama. Ja kuidas me seda teeme? Me teeme seda niimoodi, et me muudame tegelase koordinaate. Meil on praegu, vaadake, selle tegelase joonistamise käsu juures fikseeritud koordinaat vasakusse serva ja ülemise serva. See vastas siis selle ruudustiku vasakusele ja ülemisele servale. Aga me ei taha, et see jääks niimoodi igavesti. Me tahame, et selle tegelase koordinaat muutuks. Seega me peame siia kirjutama midagi, mis hakkab muutuma. See tähendab, et me peame kasutusele võtma uued muutujad. No, võtame nad siis siia. Paneme siia kirja tegelase koordinaadid. Ja paneme siis nendele koordinaatidele nimeks näiteks tegelane X. Ja anname talle algväärtuseks vasaku serva. Ja võtame teise muutuja, mis siis hakkab näitama selle tegelase kaugust ülemisest servast ja anname talle siis algväärtuseks ülaserva. Nii. Ja tegelase joonistamise koha peale, see on nüüd ka käsk, mida kutsutakse 60 korda sekundis välja. Paneme siis mitte enam vasakserv, vaid tegelane X. Ja mitte ülaserv, vaid tegelane Y. Nii. Paneme selle uuesti käima ka. Nii, ja nüüd on meil jälle tegelane siin nurga peal. Ja nüüd, kui meil on klahv all ja klahvi kood on right, ehk siis paremale, mida me siis teha tahame? Me tahame suurendada tegelase x-koordinaati. Ja see käis siis niimoodi. Tegelane x plus plus, suurendame siis seda ühe võrra. Ja vaatame, et kas see töötab ka. Paneme selle koodi jälle käima, võtame paremat klahvi ja töötabki. Aga see töötab imelikult. Nimelt vaadake, igas kaadris joonistatakse tegelane uue koha peale, aga milles on probleem? Probleem on selles, et seda vana tegelast ära ei kustutata. Eks ju? Et me kogu aeg joonistame uue tegelase ja niimoodi ei teki meil mitte liikumiseffekt, vaid niisugune libisemise ja jäljeeffekt. Ja nüüd selleks, et saavutada niisugust effekti, et tegelane on igakord uue koha peale mingit jälge ei jäta, peame me veel ühe triki tegema. Me peame tegema nüüd niisuguse triki, et me joonistame üle ka kogu selle tausta. Ja selle jaoks on meil olemas niisugune käsk nagu background. Nii. Ja selle käsu nime sisestamise peale saab ka Khan Academy programmeerimiskeskkond aru, et võt, nüüd ma tahan kogu pildi tausta sättida. Mul on siin niisugune värvipalett, kust ma siis saan mingisugust värvi valida. Noh, see punane näeb hästi
agressiivne välja, võtame midagi rahulikumalt, võtame mingisuguse, mida, sihukese hele peesika näiteks. Või võtame midagi rohekat. Voh, mulle meeldib, et rohekat valida. Teie võite siia panna niisuguse värvi, mis teile meeldib. Nii, aga vaatame, kas tegelane jätkuvalt liigub. Liigub, aga millegi pärast on kuskile ära kadunud ruudustik. Ja see on nüüd see koht, kus ma palun teil selle video kinni panna, mõelda, mis on selles koodis praegu valesti ja see kood ära parandada. Ja pange see video selle natukese pärast käima, kui olete selle ülesandega hakkama saanud või tahate väikest vihjet. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! Ma loodan, et see ülesanne ei olnud väga raske. Nimelt, kui me vaatame, mis meil siin selle draw-funktsioonises toimub, siis me joonistame tausta, me joonistame tegelase ja me joonistame numbrid, aga me ei joonista praegu üle neid ruudustiku jooni. Ja seda me peame loomulikult ka tegema. Mis tähendab, et me peame siit võtma ka selle koodijupi, lõikame ta siit koodist välja ja kopeerime siis siia maha. Nii. Ja vaatame nüüd. Aha, nii, nüüd tuli uus viga. Ja see viga tähendab nüüd tegelikult seda, et me 60 korda sekundis deklareerime uuesti seda muutujat i. Ja tegelikult ka seda muutujat j. Ja seda ei ole tegelikult enam vaja teha. Tõstame selle loendur muutuja i definitsiooni ka siit draw-funktsioonist välja. Nii, siis me saame siit selle ära kustutada ja kustutame selle siit vähe ära. Peaks seda ära kaduma, kaduski. Ja kui me juba i tõstsime siit välja, tõstame siis joti deklaratsiooni ka välja. Ja võtame selle varri siit eest ka maha. Niimoodi. Aha, ja siis seda koodi võiks tegelikult veel natukene treppida ka. Nii. Ja vaatame siis, kas kood nüüd töötab nii nagu vaja oli. Aha, ja vaadake, mis nüüd toimub. Nüüd toimub see, et tegelane sõidab ringi nende joonte all. Ja ma arvan, et see on ka üks niisugune viga, mille te võiksite ise olla suutelised ära parandama. Pange see video korraks kinni ja parandage see viga ära. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi. Noh, ma loodan, et ka see ülesanne ei olnud väga keeruline. Asi on nimelt selles, millises järjekorras me asju ekraanile joonistame. Näete, kõigepealt me joonistame tausta, siis me joonistame tegelase ja siis me joonistame jooned, eks ju. Et jooned joonistakse alati igas kaadris pärast seda, kui tegelane on joonistatud. Ja tegelikult me tahame, et tegelane sõidaks ringi kõige peal ja pärast me tegelikult tahame, et see tegelane sõidaks ka üle nende numbrite. Seega me peame võtma selle tegelase joonistamise käsu ja tõstma ta taha poole. Tõstame ta pärast neid ruudustiku jooni ja pärast neid kontrollpunktide numbreid. Nii, nüüd läks trepp natukene kaugele. Võtame vedebi maha. Nii. Paneme selle programmi uuesti käima ja vaatame, kas nüüd on hästi. Jah, näete, nüüd sõidab tegelane ringi üle joonte. Ma arvan, et selleks korraks sellest programmist piisab. Ja järgmine kord lisame siis selle funksionaalsuse, et tegelane suudab liikuda igas suunas ja vaatame, kuidas seda mõnusalt ja mugavalt teha. Kohtumiseni järgmises videos!